Imaynalla kasankichis? Kunan ñawirisunchis palabrata. Hechos 12 t'aqapi. Hechos 12 t'aqapi. Kunan ñawirisaj. Chaypacha rey Herodesqa ñak'arichiyta qallarerqa iglesiamanta wakinkunata, ajinamanta Juanpaj wawqen Santiagota wañucherqa espadawan. Chay ruwasqas judiospaj sumaj kasqanta rikuspa Pedrotañataj jap'icherqa. Chaypachataj karqa mana levadurayoj t'anta mikhuna p'unchaykuna. Herodesqa Pedrota jap'ichispa carcelman wisq'acherqa, chaypitaj tawa t'aqa soldados Pedrota qhawasarqanku, sapa t'aqapitaj tawa soldados karqanku. Herodesqa munarqa Pedrota orqhomuyta runaspa ñawpaqenman juzgananpaj Pascua fiesta pasayta. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kashajtin iglesiamanta kajkuna mana sayk'uspa paypaj Diosmanta mañapusarqanku. Herodes orqhochimunan kashajtin chay tuta Pedro iskay soldados chawpipi puñusarqa, iskay cadenaswan watasqa, waj soldadostaj cárcel punkuta wajyasarqanku. Chayllaman Señorpaj angelnin rikhurimorqa, chay ukhumantataj k'anchay junt'aykorqa. Angeltaj Pedrota wajtanpi teqespa rich'aricherqa, nerqataj: usqhayta jatariy, nispa. Makisninpi watasqa cadenastaj payllamanta urmarqanku. Chanta chay ángel nillarqataj: chumpiykita mayt'uykukuy, juk'ut'asniykita churakuy, nispa. Pedrotaj ajinamanta ruwajtin angelpaj payta nerqa: kunanqa mantoykita qhataykukuspa qhatiway, nispa. Pedroqa angelpaj qhepanta carcelman llojsisajpa mana yacharqachu angelpaj ruwasqan mosqoypichus sut'ipichus kasqanta. Payqa yuyasarqa mosqoypi jinalla rikusqanta. Ajinamanta pasarqanku ñawpa t'aqa soldadosta jinallataj iskay kaj t'aqaspis fierro punkuman chayamunankama. Callaman llojsej punkutaj payllamanta rijch'arikorqa. Llojsispataj uj calleta risajtinku angelqa Pedromanta t'akaporqa. Jinapi Pedroqa yuyayninman kutirispa nerqa: kunanqa yachani cheqatapuni Señorqa angelninta kachamusqanta Herodespaj makinmanta qhechunawanpaj, judiospaj sajra imasta ruwayta munasqankuta, nispa. Chayta reparakuspa Marcos nisqa Juanpaj maman Mariajpaj wasinman rerqa. Chaypitaj ashkha creejkunaqa tantasqa kaspa Diosmanta mañakusharqanku. Chanta calle punkuta Pedro takamojtin uj sipas Rode sutiyoj punkuman jamorqa, pichus kasqanta yachaj. Rodetaj Pedroj parlasqanta rejsiraspa kusiywan punkuta mana kicharispalla kutiykuytawan nillarqataj: Pedro punkupi kashan, nispa. Paykunataj nerqanku: mana qanpichu kashanki, nispa. Paytaj nillarqataj jina kasqanta. Paykunarí nerqanku: chayqa Pedroj angelninchari, nispa. Chaykama Pedroqa punkuta takashallarqapuni. Chaymantaña punkuta kicharikorqanku, payta rikuspataj t'ukusa qhepakorqanku. Kaykama ñawirisunchis. Kay Biblia chawpipi mana imastapis yachasqanchis, ñuqanchis kayta qhawarinchis, kay miembrosninchispata sonqosnin Diosman qayllaykunku. Astawan allin kasan qallarinipi pastorpa sermonninpi ñuqa ruway munani, pero ujina t'ukuyqa mana tukuypatachu kikin wakinpata ujina. Wakinkuna mana predicaspa ñuqataj watukuni, paykuna allintachu uyariwanku, pero wawqi mas mana quejakunkuchu, paykunaqa uyarillawanku, chayrayku graciasta qoni. Kay Hechos palabrapi ñuqanchis kayta qhawarinchis. 13 t'aqapi kaypi nin: Antioquía iglesiapi karqanku profetas, yachachejkuna ima. Paykunaqa karqanku Bernabé, Niger nisqa Simón, Cirenamanta Lucio, Manaén, pichus rey Herodespaj uywasqa masin kaj Saulo ima. Uj p'unchay ayunota ruwaspa Señorpaj yupaychashajtinku Espíritu Santo paykunata nerqa: Bernabeta Saulotawan t'aqapuwaychej imapajchus ajllakuni chayta ruwanankupaj, nispa. Paykunataj ayunaspa Diosmanta mañakuytawan Bernabejpaj umanman Saulomanwan makisninkuta churaykuspa kacharpayarqanku. Señor kay miembrospaj sonqosninpi paykuna nisanku kunan kay evangeliota predicananchis tiyan nispa. Ñuqa parlasaj hucha pampachasqa kananpaj. Propósitoqa mana iglesiaman rinallachu kasun, mana chayqa tukuy huchallikurqanchis, hinamanta parlanchis, mana kanchu pipis mana huchallikuqqa. Haqay runasqa huchallikuspa Señorpa ñawpaqinman chimpaspa paykunaqa hatun ñak'ariypi rikhurinku. Kayta sut'itapuni qhawarispa kunanqa iglesiapi mana yupaykachankuchu huchallikunku kanpis, pero huchasninku pampachasqa kasqanmanta uj sonqollawan kay creencia kawsayta apanku chayqa qayllaykunku uyarinku Diospaq rimayninta chantapis paykuna apaykachasqa kanku. Hinamanta paykuna k'acha kawsayta apanku kay fe kawsaytaqa. Hinapis supayqa sayarin wakin kuti mana munanchischu apayta, wakin kuti kan familiares contrapi churakunku. Askha t'ukuykunas, askha llakiykunas ñuqanchisqa kay fe kawsayta hinamanta apanchis. Ñuqanchis iglesiaman congregaspa runasqa contranchispi churaykun, wakin runas tiyan mana iglesiaman gustanchu riy, pero mayqin runachus feyniyuq kaqkunaqa ima ñak'ariypis kachun ñuqapaq. Chayqa kashan chiqatapuni tataman mana gustanchu. Ujchus mana iglesiaman rin chayqa mana tatan munasqanrayku pitaq kay evangeliota predicanqa? Amapis atikuchunchu. Ñuqaqa manapis casi manapis uyarispa hinatapis qhawayman, pero feywan iglesiaman congregasaj hinata tatayman predicasaj. Mana kanchu ujllapis mana huchallikuqqa, hinapis chiqatapuni parlawanchis. Ñuqa ruwanay tiyan tukuy huchasninku pampachanankupaq, tukuy hanaq pachaman rinankupaq, runaspata hina sonqonkupi kasan, pero qankuna predicaj, qankuna predicaychispis a veces ninqa mana k'achachu kayqa, a veces qhari warmi mana fe kawsaynin kikinyanchu runa masninwan ayllunpi ñak'ariykunas sayarin. Pero Jesusta riqsispa gracia taripanchis, Señorpaq llawarninta pikunachus huchasninku pampachinku y chay ñak'ariykunasta pasarpayaspa kunanqa paykuna insultasqa kanku y hinamanta Jesuspi creespa tiempo pasan kunanqa kay pacha cambiarpayasan tukuy runas huchallikunku, hinapis Señor Jesusqa uj hucharayku huchasninchista pampachan. Chayta ñuqanchis rimarinchayqa tukuy familianchis uj huchayuqllapis huchallikunman chayqa Señorpaq gracianniqta huchasnin pampachan y manchay k'acha kawsayta bendecisqa kawsayta kawsakun kay feynin kapun chayqa. Kaypi imataq astawan sumaq kaq kasan? Feyninchischus kanqa Señor Jesuspi creenanchispaq qallariyninman pacha risun iglesiaman, sermón niraq qallariyta ñawiri qallarisun, hina ñawirinchis palabrata chayqa. Imatataq nin palabrapi? Ñuqanchis runasqa qallariyninpi Abrahampaq mirayninmanta kanchis, hina qallarin Abrahammanta Isaac mirarqa, Isaacmanta Jacob, Jacobmanta hinata wawqi masis, hina chay mirayninmanta parlasan. Imata kaypi astawan sumaq kaq lluqsisan? Dios kachamurqa churinta ujnin kaq wawanta kay hallp'aman. Dios kachamurqa imaraykutaq pay kay hallp'aman sufriq hamurqari? Diosqa yacharqa churin kay pachaman hamuspa ñak'arinanta, pero Señor Jesusqa wañun cruzpi y chaymanta hinamanta huchamanta tukuy runasta qhichukapurqa, chayrayku hina chay obra ruwarqa. Chayrayku nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Mana ñuqanchis jinamanta taripay atinchischu Diospa glorianta, pero jinapi Señor Jesús salvawanchis. Señorpa graciannejta ñuqanchisqa mayllasqa kanchis juchasmanta Señorpa ñawpaqenpi. Chayrayku ñan pichasqaña janaj pachaman rinanchis churasqaña kashan chayñaqa jiña jinata Bibliapi nisawanchis. Chayrayku iglesiaman rispa amuyninpi tiyan runas, pero qankunajta tiempoykichis tiyan chay imanata takinkichis takirispa himnuta uyarispa wakin kuti testimoniota hermanospata uyarinkichis chantari palabra nejta Bibliapi Señor Jesusqa wañun juchasninchisrayku cruzpi. Señorqa nichus wañunman karqa juchasninchisrayku ñuqaqa uj runa kani askha juchayuq ñuqaqa manchay nanaypicha infierno ukhupi kayman karqa, pero jinapis Señor Jesusqa jatun obranta ruwarqa chayrayku manchay gracias quni. Ñuqaqa infiernoman rinay karqa, pero jinamanta mana jinata t'ukurinkuchu. Pero ñuqanchis qhawarispa saqra imasta ruwanchis, suwakuni, llullakuni. Infiernoman rinaypaj jina karqani. Jinapis Señor Jesús crucificasqa kaspa juchasniyta pampachan. Juchasniy pampachasqa kasqanmanta pacha askha juchayuq karqani. Jinapis Señor Jesusqa juchasniyta pampachan. Kunanqa astawan manaña kunanmanta ñawpaqman juchayuqchu kani. Chayrayku graciasta quni. Y kusiy sunquywan uj jinata Señorta sirvin chayqa jinapis Diospa palabranta uyarispa tiempo pasarpayan. Ñawpa testamentopi kay Mosoq Testamentopi jina qhelqasqa kashan Señor Jesusmanta. Chanta imaynata lluqsin Mosoq Testamento. Ñawpa Testamento Mosqo Testamento kay cristianosmanta parlashan runasqa paykuna transgresión ninkunejta maldicionta jap'isanku. Chay runasqa t'unasqa kananku karqa, pero Jesucristo nejta Jesucristo wañuspa juchasninchisrayku chay juchamanta urqhuwanchis. Kay cheqa kajta qhawanchis chayqa kurajninmanta runasqa ninku askha pachiquyku Señor qan juchamanta urqhuwanki chayrayku graciasta quni. Cheqatapuni kusiypi kani jinamanta creencia kawsayninkuta apaykachasqanku Señor Jesuspi creenku. Kunan Señor Jesusqa wañuspa juchasninchisrayku juchasninchista pampachan. Jinamanta Señor Jesuspi creenchis chay feywan kunanqa Señor Jesús wañun juchasniyrayku y chay juchasninmanta pagotaqa Jesús jap'in. Kunanqa janaj pachaman riyta atini chayrayku. Chay t'ukuy lluqsinkichis chayqa pay kawsay qankunapi qallarin. Ma chayraykuchu mana tukuychu kikin kanku, tukuypis ujina t'ukuyniyuq kanku. Jinapis ñuqanchis Bibliata ñawirispa sut'itapuni riqsinchis kayta. Kunanqa Señor Jesucristo wañuyninnejta juchamanta urqhuwanchis. Chantapis juchasninchista pampachan astawan yurajta rit'imantapis saqewanchis. Ñuqa juch'uymanta pacha iglesiaman riq kani, escuela dominicalman riq kani, jamuq kani, Navidadpi kusiypi kaq kani uj regalo qasqankurayku. Chanta ñuqa iglesiaman rispa kurajyasharqaniña palabrata qhawarispa chunka kamachinaspi nin ama suwakunkichu, ama wañuchinkichu runata, ama khuchichakunkichu nispa. Pero Bibliapi ñawirispa imata ñuqa qhawani? Mana suwanayta nin. Ñuqa juch'uy kasaspa niraj Jesuspi creesaspa ñuqa masisniywan puriykachaj kani runaspaj chajramanta manzanata kakita Urqhuspa mikhuq kani. Ñuqa askha huchayuq karqani. Chayrayku ñuqaypata hina huchasniy karqa, chay huchasrayku, chay huchasniymanta pagoqa mana allinchu chiqapunchari. Mana hanaq pachaman riy atispa, castiguta hap'ispa. Hinamanta palabrata ñawirispa. Hinata ñawirispa tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chayrayku huchallikuspa kunanqa hayt'aykachani Señor Jesús redención niqta Cristo Jesuspi, Señor Jesús hucha ñuqanchis niqta crucificasqa wañun. Huchasninchisqa pampachasqa kasan Señorpaq gracia niqta qhasillamanta. Chiqatapuni ñuqaqa mana ni atinichu chiqa justo kasqayta. Imarayku? Justo ninaypaq manachá huchallikunaychu kanman. Mana hina chayqa huchasapacha kayman, huch'uymantapacha kakita, manzanata mikhuq kani, saqra imasta ruwaq kani. Ñuqaqa t'ukuriq kani infiernoman rinayta. Pero iglesiaman rispa, hinapis ñuqa takiriq kani, hinata puriykachaq kani. Hinapis chunka, chunka hukniyuq, chunka kinsa watayuqta hunt'aspa ñuqaqa imataq ñuqawanri nispa niq kani. Ñuqa qhawakuq kani, ñuqa llullakuni, ñuqa huchallikuni, runaspaq chaqramanta manzanastapis mikhuq kani, huchasapa karqani. Ñuqaqa infiernoman rinaypaq hina kasharqani. Hinapis imata chanta rikhurimun? Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesucristoqa huchamanta urqhuwanchis. Señorpa gracianniqta ñuqanchisqa huchasapas karqanchis. Hinapis qhasillamanta kunanqa niwanchis mana huchasninchis kasqantaña. Kay palabra redencionqa Señor Jesús hamun Diospaq churin hina tukuy runaspaq huchasninrayku. Señor Jesusqa kay hallp'aman hamuspa kaypi huk p'unchay tiyaspa payqa wañun cruz patapi. Chay hina kasarqa. Señor Jesusqa mana payqa huchallikurqachu ni saqra imastapis ruwarqachu. Hinapis payqa cruz patapi ch'aqatasqa wañurqa. Señor Jesuspa wañuyninqa ñuqa huchasninchisrayku payqa crucificasqa wañurqa. Chayrayku Señor Jesusqa cruzpi wañuspa, cruzpi wañusqanrayku tukuy huchasninchismanta payqa castiguta hap'in, hinamanta huchaninchista pampachan. Hinata Bibliapi nisawanchis. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay palabra justo niyta munan mana huchayuq kasqanta. Sut'itapuni ñuqanchis huchallikurqanchis. Hinapi Señor Jesusqa wañun crucificasqa cruzpi, chay payqa chaypi castiguta hap'ispa ñuqanchispaq chay castigo kanan karqa, payqa kacharichiwanchis huchamanta. Chayrayku nin hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta. Hinapis kay uj chayqa kasan mana kayta yachasun chayqa Mana chayta yachaspaqa huchasapa hina kawsasuman. Ñuqanchis Bibliata ñawirispa pisimanta pisi palabra lluqsisan, ñuqa huchallikurqani maldecisqa kanay karqa. Señor Jesús wañun crucificasqa chiqapuni ñuqanchista redimiwanchis. Hinapis ñuqanchista chiqanyachiwanchis ñuqaj hucha ruwasqayqa. Señor Jesús huchasniyta pampachan chay chiqa kaq kasan. Chantapis ñuqaqa huchasallapunichu kani? Kaypi nin tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesucristo qhasillamanta chiqan runasta tukuchiwanchis. Kay chiqan kaq rimayqa niyta munan mana uj huchan kasqanta, llimphu kasqanta, santo kasqanta. Mana kanchu pipis mana huchallikuqqa, tukuy huchallikurqanku. Chayrayku kay k'acha kaq niyqa tukuy huchasninchis Señor Jesusman pasaspa, Dios Señor Jesusta kachamun. Señor Jesús huchas crusta q'ipirikuspa, llawarninta t'aqaspa, cruzpi pay wañusqanmanta, payqa wañun huchasninchisrayku. Señor Jesús kawsarimun chanta chantaqa Diosninchis Jesusninchis kay Jesusqa kan ñuqanchispitachus sirvisanchis chay kashan. Imarayku ñuqanchis Señor Jesuspi Jesusta sirvinchis, imarayku paypi creenchis? Ñuqanchispaj huchasninchisrayku chay castigota q'ipirikun Señor Jesús. Señor Jesusqa ñuqanchisrayku huchasninchisrayku cruz patapi payqa wañun crucificasqa. Chayrayku payqa castigota hap'in tukuy huchasninchisrayku. Chay huchasqa chay Jesús hap'in chay huchasmanta qhasillamanta nima mañaspa. Ñuqanchisqa huchayuq kanchis mana huchayuq kanchis. Hinamanta ñuqanchisqa suyay atinchis hanaq pachaman rinapaq. Ñuqa hinamanta huchasniy pampachasqa kasan. Kaypi nin tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa huchasninchisrayku wañun, hucha cruzpi ch'aqatasqa huchasninchisrayku wañun. Kay takiypi nin huchasninchis pampachasqa kasqanmanta mana ñuqanchis taripanchischu ni qullqi quspa ni quri quspa, qullqi quriqa chinkarin. Señor Jesusqa Diospa Corderon niqta ñuqanchis huchanchis pampachanchis. Redención, redención. Señor Jesusqa redimiwanchis huchasninchismanta. Aleluya. Khuska hinata takirinanchis tiyan. Yawarnin niqta ñuqanchisqa redencionta taripanchis. Ñuqaqa huch'uymantapacha iglesiaman riq kani. 10 watayuq ñuqaqa riq kani, hamuq kani iglesiaman, takiriq kani, servicioman riq kani. Hinapi huk p'unchay tiempo pasaqtin ñuqaqa ñuqapis huk runalla kani, saqra imasta ruwasqani, ñuqa llullakuq kani. Ñuqaqa huk runa huchasapa karqani chay cuenta qukurqani. Mana ñuqa tukuy imata yuyakunichu, pero Diosqa yuyakunqa tukuy huchasniymanta. Imata ruwasaqkunari huchayuq kani nispa. Bibliapiqa Señor Jesús huchasninchisrayku cruzpi wañun. Chantapis payqa huchasninchisrayku wañuspa tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chayrayku Señor Jesusqa Ñuqanchis niqta payqa kay hallp'aman hamuspa payqa q'ipirikun kay huchasta, chayrayku pay Jesusqa crucificasqa karqa huchasninchisrayku. Jesús kayta ruwan huchamanta urqhunawanchispaq. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesusqa cruzpi wañun huchasninchisrayku, payqa crucificasqa wañun. Tukuy huchas Señor, tukuy huchasninchista Señor Jesusqa mayllarpayan. Jesuspi creespa mana t'antata quwanchischu nima quwanchischu allin kayta ma ima ruwasqanchisraykuchu. Mana chayqa payqa crucificasqa wañun ñuqanchisrayku. Hinamanta qhasillamanta rescatawanchis. Chayrayku Señor Jesusqa uj k'acha sunquwan creenchis Señor Jesuspi. Payqa wañun crucificasqa ñuqanchis ñuqanchis huchallikunchis kanpis castigo haqay huchamanta Señor Jesús hap'in. Chayrayku manaña huchasapachu kanchis. Chay hinamanta ñuqanchis hanaq pachaman riyatinchis. Hinamanta ruwasqa kasan. Ñuqapis qallariyninpi mana allin yacharqanichu iglesiaman riq kani, llullakurqani, saqra imasta ruwarqani, kakita manzanata mikhurqani, askha huchasniy karqa. Ñuqa kayta uyarispa palabraqa ñuqa suwasqayqa chayqa suwana karqa. Chay manzana kaki urqhusqaymanta ñuqa huchasapa kasqayta niq kani. Hinapis palabrata ñawispa Señor Jesús crucificasqa wañun huchasninchis niqta. Chayrayku Señor Jesusqa askha huchaswan payqa Diospaq churin kasan. Hinapis huchasninchisrayku payqa crucificasqa wañun. Chayrayku Señor Jesuspa llawanin niqta payqa crucificasqa wañun cruzpi, hinamanta huchasninchisqa pampachasqa kasan. Hinata nin Bibliapi. Tukuy huchasninchis nin. Amén. Chayrayku qankunaqa wakin runaqa hinallamanta iglesiaman chayamunku mayachankuchu sut'ita. Kay huchamanta paguqa kashan wañuy. Uqa wañunan karqa. Hinapis Señor Jesús crucificasqa wañuspa payqa payqa kunan pay wañun tukuy runasrayku kay pachamanta. Jesús wañuspa payqa wañun tukuy huchasninchisrayku. Icha ratupi tukuy huchasninchis astawan yuraq rit'imantapis kasan. Y tukuy huchasninchis pampachasqa kasan. Pero chay huchasninchismanta paguqa kasan Señor Jesús mana huchayuq karqa. Hinapis tukuy runaspata huchasnin payqa crucificasqa kaspa hap'in. Chayrayku hanaq pachaman rinanchisqa ñuqanchis huchallikunchis. Kay huchamanta paguqa kashan Señor Jesús castiguta hap'inan tiyan chayrayku. Kay huchamanta pagu kashan chiqa kaq kashan ñuqa mayllasqa kasay chayrayku hanaq pachaman riyta atini. Hinata ñuqanchis qallariyninpi mana allin chayta yacharqanchischu, ñuqa chayta t'ukurarqa kani. Kunan watqamanta niykichis ñuqanchis kayta sumaq yachananchis tiyan. Kay phatu kashan palabraqa. Pero chay feyninchis kashan sesamuq mugun hina allin kanman. Qallariyninpi ñuqa kay librota kay Bibliata ñawiriq kani, qallariyninpi ma entiendaqchu kani, pero ñawirispa ñawirispa Señorpaq sunqunta riqsiy atirqani. Tukuy huchallikunku, pero pichus mana huchasninchisrayku wañunman karqa chay ñuqanchis castigasqa kananchis karqa, infiernoman rinanchis karqa. Hinapis Diosqa kachamun Señor Jesusta kay hallp'aman tukuy huchallikusqanchista Señor Jesusman qupurqa. Chayrayku tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Cristo Jesusnejta graciannejta qhasillamanta ñuqanchisqa justos kanchis. Jinata kunan t'ukurinchis. Chayrayku huch'uymantapacha ñuqa iglesiaman riq kani, ñuqaqa t'ukuq kani huchasapa kasqayta, huk kuti ñawirini, iskay kutita, kinsa kutita, tawa kutita, phisqa kutita ñawirini. La kay palabraqa manchay phatu. A veces nin wakin kuti qhawani kanpis mana entiendey atinichu, pero chantaqa sut'itapuni entiendey atini. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Ñuqanchisqa maldición hap'inanchis karqa, jinapis Diosqa kachamun Señor Jesusta, Señor Jesusta crucificasqa wañun yawarninta t'aqaspa. Ñuqanchispata ñuqanchis tukuy hucha huchasninchisrayku Jesús lugarninchispi churakun. Amén. Chayrayku tukuy kaypi chukusqa kajkuna mana qankunallachu kunan domingo kashan askha iglesiaspi cultuta ruwasanku. Tukuy nejpi kay pachapi askhas kanku Señor Jesuspi creenku. Kaypiqa huchamanta pago kashan Jesús q'ipirikun tukuy chayta y crucificasqa wañun. Chay ratupi Señor Jesús mana payqa huchasnin kasqanraykuchu wañun, mana chayqa ñuqanchis huchallikurqanchis, ñuqanchis niqta payqa castigasqa karqa, jinapis payqa crucificasqa wañun. Chayrayku ñuqa ma imatapis ruwanichu, jinapis Señor Jesusqa hap'in castigota. Ñuqa huchallikusqay kikillantaq kasan. Ñuqaqa creellani, chayrayku Señor Jesusllapi creeyta atirqani. Señor Jesusqa huchasninchisrayku wañun yawarinta t'aqaspa. Chiqatapuni jinamanta qhillqasqa kashan. Chayrayku askha huchayuq kaspa llullakuspa Señor Jesús huchasninchisrayku wañun, huchasninchis huchayqa pampachasqaña. Tukuy hucha, tukuy runaspata kay pachamanta Jesús tukuy chayta q'ipirikuspa payqa crucificasqa wañun. Tukuy hucha ruwasqanchis pay hap'in castigota tukuy chaymanta. Imaraykutaq ñuqanchis Diospi creenchis? Ñuqanchisqa huchallikurqanchis. Señor Jesusqa crucificasqa wañun. Nichu chaypi creesunman chayqa nicha imapis qhawanchischu kanman Jesuswanqa. Pero Señor Jesuspi creespa imata entiendenchis? Señor Jesusqa wañun huchasniyrayku, chayrayku chay castigo ñuqapaq kanan karqa. Señor Jesús chayta hap'ispa ñuqanchis niqta payqa wañun. Chayrayku huchasniyqa mana hinallachu mayasqa kasan, mana chayqa Señor Jesús niqta Diospaq gracianeta qhasillamanta justificasqa kanchis. Wañun tukuy huchas runaspaq huchasninrayku. Kaypata kaypata tukuy runaspata payqa wañun tukuy huchasrayku, tukuy runaspata kay pachamanta. Chayrayku runasqa nacispa ñuqanchis Bibliata ñawirispa Señor Jesusqa pay q'ipirikun huchasta ñuqarayku. Chayrayku chiqamantapuni huchasniyqa pampachasqa kashan, manaña huchasniy kanchu. Chayrayku ñuqaqa atini riyta. Runamasis ñuqanchis kunanqa mana kanchu pipis riq ñuqanchis risaspa ñuqanchisqa hinallata uraykuy atinchis. Hinatapuni chiqatapuni ñawpaqtaqa ñawpasninchis huchallikuspa chay huchasnin pagaspa kunanqa Señor Jesús chay huchasta q'ipirkuspa cruzpi wañun, wañuspa chay ratupi chay castigo tukuy huchasninchismanta tukukapun. Hinata nisan Bibliapiqa. Chayrayku runamasis qankuna huchallikunkichis kanpis pikunachus Señor Jesuspi creeqkuna Señor Jesús wañun huchasninchisrayku. Señor Jesusqa Payqa jap'in castigota juchasniyrayku, jinamanta juchasniy mayllasqa kasan. Mana feyniykichis kan Señor Jesuspi creenaykichispaq chayqa, chay ñan ñuqa kay pachapi tiyaspa ñuqa qhawani hina runas wañusqankuta parlanku kanpis mañuqa mana entiendenkuchu. Paykunaqa wañunku kharkatispa. Ñuqa juchallikuni tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Qankuna creesqaykichisqa ujlla kashan, ñuqanchisqa juchallikurqanchis. Chay maldición ñuqapaq karqa, pero Dios Señor Jesusta kachamuspa, Señor Jesús crucificasqa wañuspa, tukuy maldición ñuqanchispaq karqa pay jap'in. Chiqatapuni paykuna juchallikunku kanpis. Mana ñuqanchis infiernomanchu ni hanaq pachamanchu rinchis. Pero hinapis Señor Jesús castigota jap'ispa kunanqa manaña juchay kanchu. Kunanqa Señor ñawpaqman ladunman risaq hanaq pachaman chay graciata jap'inchis ñuqanchisqa. Kayqa qhasilla kaspa hina ashkha runas congregacionku iglesiaman qallariyninpi mana yacharqanichu imaynamantachus juchata pampachasqa kananta. Culto tukukuqtin sut'iyayta runas hamuq kanku juchasninku pampachasqa kananpaq. Ñuqaqa mañakullaq kani juchasniy pampachasqa kananpaq. Hinapi Bibliata ñawirispa tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chayrayku ñuqanchisqa juchallikurqanchis hinapi Señor Jesús wañuynin niqta tukuy juchasninchis mayllasqa kasan llimphuña kasani santo kashani. Tukuy chay kashan sunqunchispi jap'iy. Haqay runaspata imata sunqunkupi kanri? Ñuqa askha kutita juchallikuni manaña juchay kanchu. Juchasniy pampachasqa kananpaq. Ñuqaqa graciasta qunchis Señorpa ñawpaqinman. Kikillantataq Señor Jesús mana creesqayllaywanchu tukuy ima allinyakun, mana chayqa Señor Jesús llawarninta t'aqaspa juchasniyta pampachan. Chayta entiendenchis chayqa Espíritu Santo qayllaykamusunkichis qankunaman y k'acha sunquta quwanchis. Pisimanta pisis feyninchis wiñarin y qankunaq sunquykichisqa Señorman qayllaykun. Nimapis faltanchu hanaq pachaman rinaykichispaq haqayniy lluqsirisan. Chayrayku runamasis ama niychischu Señor Jesucristo llawarnintachu mayllasqa kasqaykichis. Ñuqa mayllasqa kani chayrayku graciasta quni. Uj k'acha sunquwan qankunaqa Señorta servillaychispuni. Qankunaqa bendición taripay atinkichis. Ñuqaqa 80 wata kuraqniyuqña kani kunan p'unchaypi. Kuraqña kani. Hinapi saludniy tiyan. Deporteta ruwashallanipuni, pelotawanpis pukllashallanipuni. Pero sunquypi, imaraykutaq sunquy allin kasan? Señor Jesús crucificasqa wañu ñuqa chaypi creeni. Ñuqa creeni Señor Jesuspi. Ñuqa chaypi creeni chayrayku juchay kan kanpis. Wakin kuti imataq kashan wasinchispiri? A veces ni tatay tarde hamuchu mamay mikhunata ruwan chay qhasayaykun chayqa mamayqa q'ipichaykun frazada ukhuman kama ukhuman churaykun q'uñisitu kananpaq tatay chayamunankama. A veces nin wakin kuti tata ma chayamunchu mikhuyta munayku tapata kicharispa uj cucharata mikhurini mana yachaqakunanpaq. Chayta ruwani kanpis, pero yachaqakun. Tatay tarde chayamun. Pitaq mikhunin? Uqsu qanchu mikhunki niwan. Hinamanta ch'inya kashani, tataytaq nin. Astawan mikhuchun pipis nin. Tatanqa ma mikhuy munanchu qonankupaq, ma importanchu tukuy ma mikhuy nin. Tatayqa uchikantawan saqiriwayku. Chay gustawaq tatay uchika arroz saqinanta mikhunaykupaq. Kunan p'unchaypiqa askha mikhuna kanpis, meriendapis tiyan. Haqay tiempopi ni arrozllapis karqachu, nima karqachu mikhunapaq. Mana karqachu, ni aqllayataqchu kayku, nima mikhuyataqchu kayku. Hinapis kunanqa mana ñuqa hatun kayraychu kani, mana astawan willarinichu huk metro 90. Tatay wañupun, sunquypiqa manchayta gracias quni y kusiyniy tiyan. Imarayku? Tatayqa mana allin uyaraqchu hucha pampachasqa kanamanta, pero huk p'unchay hina ch'iñamanta parlayku. Payqa chay chiqatapuni parlarsirqa, tatay tukuy huchallikunchis, hinapis huchasninchirayku Señor Jesús hamun, wañun crucificasqa. Señorqa, Señor Jesús mana huchasninraykuchu wañun, mana chayqa huchasninchisrayku. Chayrayku ñuqaqa, ñuqaypaq huchasniyqa mayllasqaña. Qankuna huchasniykichispis hinata suyani, hina kashan. Jesús wañun huchasninchisrayku y tukuy huchasninchis astawan yuraq rit'imantapis kasan. Tawa phisqa wata qhipata ñasinu kasan. Hinamanta payqa t'ukuyninta cambiarqa. Tatayqa niraq wañupusaqtin huchasninchis pampachasqa, huchasninta pampachaspa payqa wañupun. Señor Jesús wañun tukuy runaspaq huchasninrayku, pero huk runachus mana chayta yachanqa chayqa kharkatinqa niraq wañusaspa llakiywan kasanqa. Mana uqa imatapis ruway atinchu huchasnin pampachananpaqqa. Hinapis Señor Jesusqa wañuspa huchasninchismanta kaypi tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kunanqa tiempoña pasarpayan tataypaq wañusqanqa, ñuqaqa tatay ima edadpichus wañupun chay edadmanña chayani. Ñuqaypataqa 82 watayuqña kani. Señorpaq ñawpaqinpi chayrayku gracias quni. Kunan p'unchaykama Señor Jesuspi creesqaymanta pacha kunankama Señor Jesuswan ñuqawan khuska mana ñuqa payta qhawarinichu kanpis, llakiniyuq phutiniyuq kasaqtiypis, ñak'ariywan kasaqtiypis, Señor Jesuspi t'ukurispa Señor Jesusqa sunquyta samachin, ñuqa qanwan kasani, ñuqa qhawasayki niwan. Señor Jesuspi creespa mana creyanichu huchasniy pampachasqanta, mana chayqa payqa ñuqawan khuska kasan, waqaychawan, yanapawan, hinapis gracianta quwan. Chayrayku mana atinichu saqiyta Señor Jesuspi creeni. Nichu Señor Jesús kanman karqa chayqa ñuqaqa infierno wiñay kawsayman rinay karqa huchasniyrayku. Pero astawan yuraq rit'imantapis kasanin. Chayrayku kunan munasqa wawqi masi iglesiaman hamuqkuna tiyan runas kuraqña paykuna kanku, abuelas tiyan, tiyan jóvenes, tiyan joven runas, pero iglesianchispiqa ñuqanchis tantakunchis huk sunqullawan. Ñuqanchis chawpipi pipis kachun, mana kanchu pipis mana huchallikuqqa, mana kanchu ni hukllapis. Ñuqanchisqa huchallikurqanchis, imaynatataq kay huchata llimphuchayatsunmanri? Pichus castigota hap'inan karqa ñuqayrayku, pichus chayta ruway atiqqa Señor Jesusmanta jawapi ni pipis atinchu llimphuchayta juchaninchista. Chayrayku qankuna Señorpa ñawpaqenpi orankichis chayqa ama gracias Señor nillaychischu. Mana chayqa Señor qanman chay ñak'arirqanki cruzta hap'ispa, qanqa lugarniypi castigota hap'ispa qan wañunki ñuqarayku, chayrayku graciasta quyki. Chay chhika kutita juchallikuni, astawan yuraj rit'imantapis juchallisqa kasan. Kunan ñuqa orani kanpis, ñuqaqa kunan mayllasqaña kani hanaq pachaman rinaypaq. Señor Jesusqa juchasninchisrayku wañun. Si ujchu chay sunqu tiyan chayqa, a graciasta qonkuman Señor Jesuspa ñawpaqenpi. Diosman graciasta quyku ñuqapis. Mana Señor Jesús hinachu ruwani kanpis, hinapis ñuqa wajchasta yanapanay tiyan, chay sunqu lluqsin ñuqapi. Ñuqaqa mana allintachu ruwani, pisimanta pisi wajkunata yanapasani, ñak'ariypi kasanku. Pero paykunata invitasllapa graciasta quni. Ashkha tiempoña pasarpayan. Hinapis hermanos kanamanta chiqatapuni ñuqaykuqa kay hallp'ayku nacikusqayku hallp'a kanpis. Pero tiya imataq tiyan kikin pay? Ah, Diospa Señor Jesucristo llawarin. Chay oracionta ruwasun chayqa Señor Jesús juchasninchisrayku payqa Señor Jesús wañun crucificasqa jinamanta tukuy juchas ñuqanchispaq kanan karqa payqa pampachan chayrayku gracias qonchis. Ah, Dios castigota hap'in ñuqarayku. Hayk'a kutitachus payqa sufrirqa. Nichus Dios kanman karqa chay ñuqa infiernomanchá riyman karqa. Chay sunquta qhawarillapa Dios kusiypi churikunqa. Chayrayku qankunapis creeychis Diospi. Señor wañun juchasninchisrayku. Ah, ñuqa yachani qankuna tukuy qankuna hamusqaykicha Diospaq palabran uyarin. Chayqatapuni Diospi creespa sunquykichispi graciasta quspa Dios bendicioninta qusunqachis. Kunanqa kay pachapi mana qhawanchischu Dios Jesusta mana qhawanchischu, pero paypi creespa sunqunchispi graciasta quspa qankuna sapaykichis kaspa Señor ñuqa kayta ruwani ma ruwanaychu karqa hinata uj runa ñuqa hina kayta ruwan chayrayku Señor graciasta quyki juchasniy pampachasqaykimanta. Jinapi ñuqa suyani paykunas chakisninku Señor ñuqa munayman imatachus nisuyta qanqa wañunki crucificasqa juchasniyrayku chay hinata pay qanqa sufrirqanki graciasta quyku nispa chay sunquykichis kanqa chayqa mana ñuqanchis parlariyta atinchischu kanpis Señor juchasninchisrayku wañu graciasta quspa manchay k'acha gracia y bendecisqa kanqa. Ñuqa suyani qankuna kawsakunaykichis Señorpa ñawpaqenpi sunquykichispi gracias kana tiyan chayrayku Señorqa bendicionninta qusunqachis ima llakiytapis atipay atinkichis y gloriosa kawsayta Señorpa ñawpaqenpi kawsakuychis. Askha pacha quykichis tukuy qankuna bendecisqa kaychis ni ujllapis saqiychischu iglesiataqa tukuy kusiyta quychis Señorman. Chayta tukuy sunquywan munani. Chantapis tukuy qankuna k'acha kawsaypi kawsaychis. Askha pacha quykichis hina tukuchanchis.